Rom bung 13. Acozah hnen ih kan ṭuanvo. Ram uktu bawi pawl kha an thu ngai uh, ziangahtile Pathian ih lungkimnak loin zohman thuneitu an um thei lo. Cule atu ih thuneitu pawl hi Pathian ih retmi an si. Zokhal thuneitu a dotu cu Pathian ih a retmi kha a do a si. Cubangtuk in a dotu cu amah lala parah thuṭhennak a thlenter ding. Uktu bawi pawl hi thil ṭha a tuahtu pawl cun ṭih ding an si lo. Ṭhat lonak a tuahtu pawl lawngin ṭih ding an si. Thuneitu bawi pawl kha ṭih loin um cila na duh maw? Na duh asile thil ṭha tuah awla mithmai ṭha na ngah ding. Ziangahtile nangmah ih ṭhatnak tuahtu dingah Pathian ih siahhlawh a si. Sikhalsehla a ṭha lomi na tuah ahcun thuneitu cu va ṭih aw. Ziangahtile mi hrem theinak a nei taktak a si. Amah cu Pathian ih siahhlawh a si ruangah thil ṭha lo a tuahtu pawl parah Pathian ih hremnak a thlen suahtertu a si. Curuangah Pathian hremnak ruang lawngah si loin sia le ṭha thleidan thiamnak ruang khalah thuneitu bawi pawl khi an thu ngai uh. Cumi ruang khalah a si, ngunkhuai nan pek cu. Thuneitu bawi pawl in an ṭuanvo an ṭuan suak tikah Pathian hrangah an ṭuan a si. Curuangah nan pek ding a simi cu pe uh. Pumpak ngahmi sung ih pek dingmi ngunkhuai siseh, thilri hrang ih pek dingmi ngunkhuai siseh, pe uh. Hmaizah tlak a simi cu hmaizahnak pe uh. Upat tlak a simi cu upatnak pe uh. Pakhat le pakhat par ih kan ṭuanvo. Zo hnen hmanah bakmi nei hlah uh. Nan bakmi cu pakhat le pakhat duhdawt awknak lawng kha siseh. Duhdawtnak a neitu cu daan thluntu a si. Thukham pekmi ṭaangṭawm sualnak tuah hlah, mi that hlah, rukru hlah, mi ih thil va daw hlah timi pawl le a dang thukham pawl hmuahhmuah cu nangmah le nangmah na duhdawt awk bangin na innhnen khal duhdawt aw timi thukham sungah a kim ṭheh. Mi pakhatkhat na duhdawt asile amah hrang a ṭha lomi cu na tuah dah lo ding. Curuangah daan kimte ih thlun thei timi cu duhdawt awk hi a si. Himi cu nan tuah hrimhrim a ṭul, ziangahtile nan itthahnak ihsin nan ṭhang caan a thleng zo, ti nan thei. Rundam kan sinak ding caan cu hmaisa kan rak zum pek lai hnakin atu ah a nai sinsin thlang a si. Zan a cem zik thlang ih sun a ra thleng zik thlang. Khawthim sung ih hnaṭuannak pawl cu bansan uhla, khawtleu sung ih ral do dingah hriamnam lak uh si. Sun khawvang ih a ummi kan si bangtuk in kan nun ziaza cu mawiter thlang uh si. Awn au celcel le zuri sabah in um hlah uh si. Nupa sual tuah le zohmawi loin um hlah uh si. Sual aw le nahsik aw khal in um nawn hlah uh si. Kan Bawipa Jesuh Khrih kha ralthuam vekin hruk uh. Tisa duhnak le hiarnak pawl cu bansan thlang uh.